Kardom Karbi Anglong. Welcome to Asatbor Karbi Channel. Pini nanglitum pen kachethan nangji lake vlogs ta kali, bonsitame lake computer pen mate PC pen related apot kosonsi documents ke crop nangjima, lasi pini nanglitum pen asapso kachethan nangtung. Lasi nanglangdun iktha don marlitum. Kechengsi file ingpu nangpo. File ingpudet apilo tangte nangli documents ingpu ra. Documents ingpu nangpo, nangli documents. Labangke nangli documents pulo jo. Laso documents nangli ke cropji aphan pulo tangte step 1 dam nangpo, nangli computer along search pu a-button doji, search pu along, dak search pu along damra nangli isi search pu along isi amen tok nangji, laso a-apps do-i, lasi ketok nangji ke SNIP PING. Snipping Tool. Laso along damsi nangli click nangpo. Nangli dak click etlo tang tool. Laso Snipping Tool athak pon chot nangpo. Athak pon ik chot non lang nangli ke cropji adim. Pen asapso athak chot pon nangpo, nangli crop po pulo tangte new pu along ber-ik non. New pu along ber-ik tangte la nangli documents abang blur hi asonpo, blur hi, blur along nangli laso apot ar-e anat click het ra pusi san nangpo. Pusanlo pulo tangte nangli apot, nangli amohor, nangli documents amohor crop longpo, lapen crop detlo tangte nangli saveji pulo tangte file along damra save as pu along ber-ik non. Isi abangke JPEG file, isi abangke GIF file, lapen PNG, lapen single file doji. Lasi nangli PNG mate JPEG file ma ke saveji, save ik longpo ladak pen. Neli dak ke PNG file abangsi save ik longpo. Anke nangli ladak abang, file amen abang nangli chetok ik det non. Neli ke ladak ketokji ke file amen lake DR pusi tok ik longpo. Laso tangdetlo tangte save pu along ber-ik non. Save ik etlo. Anke nangli chedam ik non, nangli file along. Nangli file along chedam iktha. Nangli file along chedam iktha, picture pu along dam ik non. Picture along dam ik detlo tangte nangli muhet DR pu ketok do-i, file amen lasi DR. Lahenlo pamu neli DR pu kebi amohor iklo, lake nanglitum PNG file along ik detpo, ladak pensi. So crop pensi nangli documents amohor nangli ladak pensi save ik longpo. Along pensi crop pen nanglitum save longpo, JPEG file, GIF lapen PNG file. Lasi pini a-video ke la-an chotlo. Nanglitum langmesen pulo tangte likes pivek tha lapen video share tha. Lason related a-video neli selam thubomji lapen prekjak prekjam a-video neli upload thubomji. Lapen nanglitum ne channel abang subscribe ik vek tha don marli atum. Kardom.